Hello, or hi, or how is it? Shwmae. Or Shwmae. Shwmae. Or Shwmae. Shwmae. Or Shwmae. I am Kermit. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Kermit dwi. Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Good luck. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Pob lwc. Bye. Bye. Hwyl. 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 Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? Dach chi'n yfed fodca? Archibald Marmaduke slept in the shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Nath Archibald Marmaduke gysgu yn y shed. Did they speak Welsh? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Wnaethon nhw siarad Cymraeg? Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. I was going to pay. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. O'n i'n mynd i dalu. She has a big dog. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Mae genna hi gi mawr. Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Are they going to make coffee? Yes. Bad coffee. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. Dyn nhw'n mynd i wneud coffi? Ydyn, coffi gwael. We walked in the rain. Nathon ni gerdded yn y glaw. Nathon ni gerdded yn y glaw. Nathon ni gerdded yn y glaw. We walked in the rain. Gerddon ni yn y glaw. Gerddon ni yn y glaw. Gerddon ni yn y glaw. Does she love me? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Ydy hi'n 'y ngharu? Will there be people? No. Fydd 'na bobl? Na fydd. Fydd 'na bobl? Na fydd. Fydd 'na bobl? Na fydd. You weren't listening. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Oeddet ti ddim yn gwrando. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Learning English is difficult. Yes, but it is not as difficult as learning Basque. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Did you tell them? Yes. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Ddudest di wrthyn nhw? Do. Is she taller than him? Yes. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Ydy hi'n dalach na fo? Ydy. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Today is hotter than yesterday. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. The lesson was easier than usual. Roedd y wers yn haws nag arfer. Roedd y wers yn haws nag arfer. Roedd y wers yn haws nag arfer. Bob is not the man who shot the president. Bob is the man who saw the man who shot the president. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Dim Bob ydy'r dyn saethodd yr arlywydd. Bob ydy'r dyn welodd y dyn saethodd yr arlywydd. Where is the Black Book of Carmarthen kept? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? Lle mae Llyfr Du Caerfyrddin yn cael ei gadw? The police believe that someone saw something last night. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. Mae'r heddlu'n credu bod rhywun wedi gweld rhywbeth neithiwr. It's bears that mostly come here. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. Eirth sy'n dod 'ma gan fwya. I think that these are better than those. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. Dwi'n meddwl bod hein yn well na heina. The tibia your dog is chewing belonged to my great-grandmother. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. Roedd y tibia ma'ch ci chi'n gnoi yn perthyn i fy hen nain. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Ask the second man if he thinks that the first child is lying about the third woman. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd ddynes. Gofynnwch i'r ail ddyn os ydy o'n meddwl bod y plentyn cynta'n deud celwydd am y drydedd dynes. Do you remember the blacksmith that used to work in the old forge down the road? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? Wyt ti'n cofio'r gof oedd yn arfer gweithio yn yr hen efail lawr y ffordd? If only you had told me, I would have prepared something for you. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti. Sa ti mond 'di deutha fi, 'swn i wedi paratoi rhywbeth i ti.